Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Herkese merhaba, ben çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanı Seray Çiçekdemir. Bugün size çocuk ve ergenlerde gözlenen kaygı bozukluğu yani anksiyete bozukluğundan bahsedeceğim. Evet, çocuk ve ergenlerde de kaygı ve anksiyete bozukluğu görülebilmektedir. Anksiyete tıbbi literatürde geçen adıdır ama halk arasında kaygı olarak daha çok bilinmektedir. Peki, kaygılı olmak zor mudur? Neden kaygılı oluruz? Kaygı bir miktar her insanın ihtiyaç duyduğu bir şeydir aslında. Çünkü bizim hazırlanmamızı, korunmamızı, önlem almamızı sağlar. Fakat bunun fazla düzeylerde olması, çok farklı bir şekilde vücuda yansıyor olması, işlevselliğimizi bozması bozukluk olarak nitelendirilebilir. Korku dediğimizde korku bilinen bir şeye karşı oluşan bir durumdur. Mesela köpekten korkuyorum ve karşımda bana doğru gelen bir köpek var. Bundan korkmam gayet normal. Fakat kaygıda herhangi bir tehdit unsuru yokken de aniden ortaya çıkabilen korku durumu söz konusudur. Ergenlerde ve çocuklarda da bunları gözleyebilmekteyiz. Birçok kaygı bozukluğu çeşidi var tabii ki. Yaygın anksiyete, yaygın kaygı bozukluğu dediğimiz, panik bozukluk dediğimiz, mutizm, selektif mutizm dediğimiz birçok alt grubu var bunların. Kaygı bozukluğunun nedenlerine baktığımız zaman genellikle aile geçişi çok yüksek olduğu görülmektedir. Anne veya babada kaygı varsa çocuklarda da bunun geçişi %50 oranında görülmektedir. Kaygılı anne babalar çocuklarının dünyaya bakışının daha kaygılı olmasına ve dünyanın çok da güvenilir bir yer olmadığı algısına neden olduğu için çocuk da bunu kendisine geçirmektedir. Kişilik yapısı çok önemlidir. İçe dönük çocuklarda özellikle kaygıyı daha çok gözlemleyebiliyoruz. Yine performans kaygısı olabiliyor, okul kaygısı olabiliyor çocuklarda. Kaygı bozukluğu olduğunu nasıl anlayacağız peki çocuğumuzda? Mesela okula gitmek istemiyor, okul kaygısı, okul fobisi dediğimiz bir bozukluk olan çeşidinde. Çocuk karnı ağrıyor, başı ağrıyor, ciddi anlamda bu somatik ağrılara da dönüşebiliyor. Aslında çocuk orada yalan söylemiyor, ciddi anlamda bir kaygının verdiği bozukluktan dolayı vücudun ağrı çekmesi söz konusu. Bu durumda tabii ki terliyor, karın ağrısı, baş ağrısı, kusma, ishal gibi birçok vücut tepkileri gösterebiliyor. Nefesinde hızlanma, kalp atışında hızlanma, göz bebeklerinde büyüme, terleme, sıcak basması gibi belirtiler kaygı olduğunu gösteren belirtiler arasındadır. Peki kaygı bozukluğunu nasıl tedavi etmemiz gerekiyor? Birincisi kaygı bozukluğu olup olmadığını tespit etmemiz çok önemli. Bunun için yapılan testler, alınan hikayeler, çocuğun verdiği hikaye, ailenin anlattığı, okulun da işe katılması çok önemli. Eğer çok yüksek düzeyde kaygı bozukluğu yaşıyorsa ilaç mutlaka başlanması gerekiyor. Fakat hafif düzeyde ise bununla ilgili bilişsel davranışçı terapi uygulayabiliriz. Bugün size kaygı bozukluğundan bahsettim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sundu.